Eqala unyaka wakhe wezopolitiko kwizinga eliphezulu noko udlala igolufa nabathe gcobho kwezoshishino. Kodwa ke ingxoxo-mpikiswano ngokuba ingaba bethu ikhabhinethi yakhe iza kuma kanjani uqhubela phambili. Just obliterate that and wait for the moment when the president will have applied his mind and stop asking when is that going to happen. Just know that the president will apply his mind and as always will be coming to you all, to the nation and telling you what is going to happen. So relax, have a cup of coffee and just sit back and watch the space. Kwalileke thubeni uRamaphosa isekela lakhe nosekela nobhala wakhe yokuqala batyelele usapho labantu ababephambili ekusunguleni umbutho iSouth African Native National Congress iANC uThomas Mapikela. Emva koko ke uMashatile wenjenje yawo kuyamadlakeni weliqala lenkululeko eyokubeka inkatha bekokuqala ke evele luntwini susela oko wathi wonyulwa njengosekela mongameli walombutho ulawulayo. Uphendula ke kumarho kokuba ngangena eburhulumenteni ungekudalanga nje. Well, for now I've been elected as deputy president of the ANC. I worked at Luthuli House. If I get invited to government at some point, I will go and join them. Omokonyane uthi amalungu eNEC mawaqinisekisa okubana kuyiwa endle ngoku kuqhutyelwe phambili nokuqwalaselwa abantu boMzantsi Afrika. You know what I'm happy about to start with? It's the resolutions that were adopted last night around organizational renewal. They are then informing us that we have looked at the challenges, we have looked at the weaknesses, we now know what needs to be happening. And you look at the collective that was announced also last night. It's a combination of different generations, different energies, different strengths. And I think what we do not have is the luxury of being comfortable being in the NEC. Eliqela lithi lithuba lobana ngokuqinisekisa ukubana izinto zingene etafileni kungekho nto ithethwa nje ingenziwa. Ndingabongile Dumako, indaba ze SABC eBloemfotien.